Nyob zoo thaum yuav tsaus ntuj rau cov phooj ywg, cov niam cov txiv sawv daws na. Tam sim no ces twb 4 moos yuav txog 5 moos lawm, twb yuav tsaus ntuj, lub ntuj no los ua ntuj yuav los nag thiab. Ntuj dub dub ho cua nplawm ntws thiab tab sis mas tsis paub tias seb hmo no puas los nag os. Ces peb kuj yuav mus saib seb niam Dab Kij nkawd lub tsev nkawd ua tau li cas lawm na. Peb mus puag thaum nkawd nyuam qhuav pib tsa ncej tsev xwb ces tau ntev no peb tsis tau mus lawm. Ces yog los Kaus Loos lawv kuj ua ntej nrad tag, peb mus seb lawv tseem nyob lawv yuav los lawm los tsis tau thiab lauj. Wb tseem mus tos ob tug phooj ywg pem no peb mam li mus thiab no ces tseem ntiav tsawv peb mam li mus txog nrad thiab na. Ces no peb pab niam txiv tub kuj mus, yuav mus thaum nruab hnub los tshav kub kub tas zog li ob hnub no na. Ces thiaj tias mus yav yuav tsaus ntuj li no es kom tshav txhob kub kub es thiaj li tsis sov sov tsis kub kub peb na, ces peb thiaj li mus ib nyuag lig tsawv. Ces nyuam qhuav tawm tuaj mus xwb es nej nrog peb pab niam txiv tub sib caum mus seb ob peb hnub no nkawd lub tsev ho ua tiav li cas lawm na. Wb los kuj tsis tau pom li lawm thiab. Ces nej nrog wb mus ua ke os. Mus puag thaum ntawd xwb ces kuj tau ntev ntev no lawm na. Peb tuaj txog lawm. Tam no ntshe lawv twb yuav pem tsev, ob no lawv twb ua tau li no. Peb tuaj txog ces ib co twb ho yuav mus tsev. Ua twb tsis pom pab nej tsheb ne los. Hais phaj huab lawm lauj. Ntshe lawv tos tsis tau peb lawv mus yom. Nyob tod. Lawv ho tuaj lub tsheb twg tuaj. Ua ncho pa tiag tiag yom. Tuaj txog tsw tsw yog koj tso. Tuaj. Cog maj muaj loj tas tas. Twb yog tau txiv qaum noj peb pab no, cov tsis laib txiv qaum noj. Tuaj es. Nej pab koj tuaj nej tsis qhia peb na. Tuaj. Nej pab nej tuaj nej tsis hais peb, niam Dab Kij tsis hu peb tsis paub li ntag hos. Tiag hos. Muab nej nplua kiag tso. Pas dej neeg muaj xov xov. Cov txiv neej ces zaum lub sab pem no. Phaj Huab nkawd nrog tuaj tuaj. Phaj Huab, neb caij neb tsheb yog los, kuv los muab neb tsheb caij mus los. No mas thauj los koj. Ua no chaw tau nyob. Wb hab niam txiv yuag tag li os. Tshav ntuj lawv ua qab tu lawm. Los av thiab. Tuaj txog ces peb tuaj nyob sib tham li no. Tsev ces lawv tseem ua tau li ntawd. Tau ntawd ces peb tuaj txog peb ncaj qha los nram qab ntoo no. Li av ces nram no los mus rau pub tod na. Nyuam qhuav thauj cov av no tuaj tej uas yuav npaj txhub ntawm no thiab. Cov muaj no twb cog tau ntev tsawv no twb loj zog thiab, cog ntau tsob kawg li os. Nyob qab ntoo no ces tsis tshua sov npaum cas. Kom khoov noj na. Tus txiv twb hnav tsho pis maij ntej, yuav lawv ua pis maij. Ua ntawm tsev xwb peb na. Peb tuaj nrog nej da nej pas tom no. Peb sib xeem ua luam dej tom no. Lam nyob sib zov ib chim peb mam li pem tsev os. Ua laib li no lauj, tab tom txog qhov qeeb qeeb tas zog. Ua 38 hnub los? Thaum kuv lub mas lawv ntaus lub phwb ib hlis nkaus yog lawv them. Ua ntej ntag, peb twb yuav los thiab. Cov no mas tseem yog lub qab ntawm uas nim no cov kha xwb ho lub phwb tseem nyob puag saum toj lawm. Koj xaj cov niag maiv av tuab luaj koj tsis yuav cov yam kuv cov xwb. Tuab tiag tiag li cov no na, zoo ua lam phoo lawm cov no na. Cov no, tab sis mas nws paj yav ib ob lab ib ob lab los mus no ces nws kuj laib ntau qhov thiab os. Cov no yog cov yuav ua kha no. Cov no cov ntaus coj mus ua kha puas yog? Tam sim no mas tas ntau heev rau cov maib xib pej no nrog rau cov no mas tas nyiaj ntau heev. Ob khiaus tag 8 lab, ib khiaus 4 lab yom. Cov maib tus kab tas no mas nws yuav siv ntau heev mas tsis paub tias seb lawv yuav ywv pes tsawg ntu os, kuv li mas lawv ywv plaub ntu rau saud tiam na. Cov tsis ua kom khov, ib tug mas ywv saum qab saud, ib tug no. Ob tug nruab nrab mas nws thiaj ruaj, rau qhov lub phwb saud hnyav heev lawm tsis yooj yim kiag lawm. Kuv li tag 2,000 tawm tus lawm. Koj laij cov txheem xwb tsis tshuav cov ywv kaj. Ntoo loj loj no mas tsis ntshai ntawm. Koj tias tsuas txaus xwb os. Koj ces thaum kuv li kuv los ntaus lub phwb no kuv mus yuav tag ob peb puas tus los ua tsis txaus li no ho. Ntoo mas, ntoo mas 1,700 tawm tus. Kuv cov thaum muab rhuav tag nrho ces tau ib pawg siab li siab pog saum laj kab los mus. Ua loj tiag tiag li. Dab laug lub no mas tseem loj tshaj ib lub pem ntau. Ua cas cov no twb, tus ntawd no ces yog tus nce mus saud os. Ntawd no qob qis tau luag nce. Xiab Khuam. Thaum ntawd kuv cov niag mas kuv siv hlau yim, cov pom na. Tab sis mas rau tuab heev no ces laib thiab. Dav tiag li. 6 mev nkaus qhov no tod na. Kuv li 4 mev 5 thiab 5 mev ne kuv li na. 4 mev 5 thiab 5 mev. Sab tom no tseem dav tas zog, ntoo mas ntau tiag tiag li. Thaum ntawd kuv cov kuv twb yuav tag 10 tawm lab diam thiab tab sis ib tug 5 phav xwb ne. Cov 7 phav ces kuv laib yuav yog 300 los li cas tus xwb. Tsaus ntuj ces pom tsis tshua zoo. Ntoo no mas lwm hnub mas tshem los mus mas ntau heev, rauv taws tiag tiag. Ub, zoo li wb cov rauv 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 tas thiab os. Tais wb muab pub rau wb cov phooj ywg coob li coob thiab ntau li ntau thiab. Ua tus ntaiv. Thaum ntawd uas kuv niag ntaiv, peb tsis nco muab nws ua tig li no los mus rau sab tom no ces nce li no rau tom no npuab phab ntsa los mus ces nws tsis noj nws thib ntau. Ces tus no ne neb ua nce li cas mus thiab no? Nce kiag qhov no rau saud thiab. Nrhe lub thoob khub los neb khaws hlau xej muag mas yuav tau nyiaj ob peb lab li thaum ub kuv khaws kuv cov. Xa xa tsaus ntuj ntais mam li los ncig saib. Ib pawg no mas ntau li ntau lawm. Yog ces ib cov ncej loj tas zog, nab 20. Tuaj pem no, tuaj pem no tso los mus. Kuj ua tiav kiag li no lawm. Lub phwb no mas yuav siv sij hawm li ib lub hlis kiag mas thiaj li yuav tau na. Tseem tshuav yuav los mus txheem lub phwb no mas nws yuav qeeb heev, yuav siv sij hawm ntev na. Ub, ua loj tiag tiag. Ua ob xab rau saud mas zoo nkauj thiab loj heev na. Ces hnub no kuv kuj coj coj nej los saib li no. Es ua tsaug rau nej sawv daws tuaj nrog wb sib caum sib caum saib os dab kij nkawd lub tsev. Wb ua laib mas zoo nkauj xwb xwb lub no. Pom lub npej mas zoo nkauj tshaj nkawd mas yuav teej lub khoo saud mas cuag tsev India xwb na. Cov maib av no los nkawd ua cov tuab tshaj wb cov mas tag nyiaj ntau tshaj thiab. Thaum wb li mas wb yuav cov niag nyias xwb, cov no mas tuab tas zog na. Ib mis tawm ib xees ob na cov no na. Ruaj heev cov no. Peb daim no xwb ces twb yog uas peb mis tawm, peb mis rau. Cov yog txiv tub plaub tsib nyuag leej xwb ces lawv ua qeeb qeeb tas zog. Pho tsaus ntuj ntais lauj, nyob zoo nej os. Mam ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaus na. Ua tsaug nej sawv daws tseem ho tuaj nrog peb tsom tsom saib nkawd lub tsev thiab. Ua tau mas yuav zoo nkauj heev na, ua tiav mam li tsom nej saib dua na ib tsoom me phooj ywg. Nyob zoo nej sawv daws txhua tus.